2013-мӗш ҫулта иртекен Европа чемпионатне хутшӑнма тивӗҫӗҫ. Пирӗн республикӑра йывӑр атлетика 60 ҫул каяллах аталанма тытӑннӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ку енӗпе пирӗн ентешсем Виктор Андреевпа Юрий Мышковец пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Виктор Андреев иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче штангӑна кӑкӑр ҫинчен ҫӗклес енӗпе тӗнче рекордне ҫӗнетнӗ. Юрий Мышковец вара Раҫҫей чемпионӗн ятне тӑватӑ хут тивӗҫнӗ. Европа чемпионатӗнче икӗ хут ҫӗнтернӗ, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫлансанах Алексей Куршинпа Анатолий Лукишин ҫӗршыв чемпионачӗсенче темиҫе хутчен те малти вырӑнсене йышӑннӑ, тӗнче спорт мастерӗн нормативӗсене пурнӑҫланӑ. Йывӑр атлетика Чӑваш Енре уйрӑмах Олимп резервӗсен Шупашкарти училищинче штангистсен уйрӑмне уҫсан ӳсӗмлӗн аталанма пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра спортӑн ку енӗпе районти спорт шкулӗсем те ӑсталӑх параҫҫӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче, Етӗрне, Вӑрнар, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенче ку енӗпе аталану центрӗсем пур. Паянхи чемпионсем шӑпах ҫак тӑрӑхсенчен тухнӑ. Сӑмах май, 2009-2012 ҫулсенчи Олимп тапхӑрӗнче Раҫҫей спорт министерстви Чӑваш Енри спортӑн чи пӗлтерӗшлӗ тӗсӗсен йышне йывӑр атлетикӑна кӗртнӗ. Сӑлтавӗ ҫулсеренех чӑваш атлечӗсем Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗнинче, чикӗ леш енчи ӑмӑртусенче ҫӗршывӑн чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленинче. Раҫҫей Кубокне Шупашкарта йӗркелени те ӑнсӑртран мар. Унта хутшӑнма чылай ентеш тивӗҫнӗ. Республика чысне хальхинче Наталья Хлесткина, Ирина Баймулкина, Александр Козлов тата Александр Мышев хӳтӗлӗҫ. Вӗсем кашниех мухтава тивӗҫ. Александр Мышев акӑ нумаях пулмасть Кӑнтӑр Америкӑран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ирина Баймулкина вара федерацин Атӑлҫи округӗнче ирттернӗ турнирта Румынире юниорсен чемпионатӗнче палӑрнӑ. Йывӑр атлетикӑн республикӑри федерацийӗн президенчӗ, спортӑн ку енӗпе республикӑн пӗрлештернӗ командӑн тӗп тренерӗ Геннадий Иванов спортсменсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Унӑн малашнехи тӗллевӗ чӑваш атлечӗсене Олимп вӑййисенчи Европа тата тӗнче чемпионачӗсенче мала кӑларасси. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.